Yenna a taɛzizt-iw, a taḥnint-iw, i s-yennan ad kem-sɛuɣ. Ay, ay, ḥebset-iyi taɛkukt-iw. Nekkni ssawalen-aɣ tarbaɛt n Limučuču. Ad zwireɣ deg-i, nekkini qqaren-iyi Farid bu tmexmuxt. Ma d wagi, d nekk i d dadda-k Ɛellawa. Ma d nekkini qqaren-iyi Muḥ. Ziɣen tessnem ad tecnum. Ɛad akka ur twalaḍ acemma. Lli mliḥ timeẓẓuɣin-ik. Sɛiɣ yiwen n usteqsi nniḍen, sakin ad k-ǧǧeɣ tranquille. D acu i tenniḍ limer ad tkecmeḍ ad d-tafeḍ la piscine deg uxxam-ik? D acu xeddmen lqecc-iw di lqaɛa? As yis-nni i d-nseyyeq aman i d-yeɣlin ar tɣerɣert. I tura ɛni keččini ur tettaǧǧaḍ ara ad dewceɣ tranquille? Anta t-id-yessawlen akka? Ad Kelttuma, la fiancée n Lḥamid. Ulala. Akkagi mi d-tekcem kan ad teṭṭef tawla n leɛceq. Tidet kan, wellah ar iyi-teswehmem. Chapeau fell-awen. Ad nessared-ak ula d iceqciren-ik, i wakken ur ten-tesraḥay ara. Sliɣ i wegdur yeɣwa seg wul-is d-yessawal, am yiwen bnedem igurr yerẓa iluy ticudan. Walit kan, yenna-yas ḥemmleɣ-kem, yeqqers yakk. Ar tura mazal ur s-yenna ara. Wa Ɛellawa, uɣal-d akka. Ḥamid-nneɣ yeḥwaǧ un coup de pouce sɣur le docteur de l'amour. Wellah, leɛca-agi ad as-ceggɛeɣ i Mǧahed Ḥamid ad as-isel. Dɣa, imir imir mi tt-id-nesɛedda kan di l'antenne, nexdem afernas. Sakin uɣalen ay d-ssawalen. Belɛed, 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 belɛed. Mazal ur teṭṭiseḍ ara? D acu i tebɣiḍ? Xedmeɣ akucmar. Kkret akken ma tellam, ahaw, srewt a tilawin, ah! Ahaw, jawbet afus! Ma kemmleɣ-tt akkagi, wellah ar ad iyi-yeṭṭef waṭṭan n sskeṛ. Ah, mačči d anif aṣebrar. Les génoises, les mille-feuilles, baqlawa, twalam annect-agi n tbabaḥin? Tagi d taɣect, cedhaɣ tamɣart-ik, ah. Akken d lḥubb-iw amezwaru, ya lḥubb-iw aneggaru. Akken d lḥubb-iw amezwaru, ya lḥubb-iw aneggaru. Ur zmireɣ ad ḥemmleɣ tayeḍ. Ṭṭef-iyi-d ziɣ a Buɛelliḍ, wa yemma akka la yettraḥ. Ay aṭas i ǧǧiɣ d ilili, kemmi d ṛṛuḥ-iw, ass-agi nesɛa, ass-a. Oh, dadda. Anɛam a mmi. Ay teǧǧiḍ ad nehṛeɣ? Oh, please, di leɛnaya-k. Af ṭaṭa i d-yusan. Ala, ɛeslama a Kelttuma. Azul a tamelḥant. Ad teǧǧiḍ medden, ẓiḍ.